Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Pan p'e kambio, promé ku ta lat problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho, seis ocho, sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Un felis atardi, nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV. Hopi contento un bia mas cu awe tardi boso presencia por ta den e programa Dialogo Universal. Presentá pa boso sirbidor, mi persona Edward Janga. I manera semper nos tin un invitado spesial awe tardi un bia mas nos tin huntu ku nos de komo invitado spesial Ruman Chofi Mateo kende ta un hoben no konos no deskonosí di nos programa i tambe ku tin E ta konosí ku vários programa, muy espesialmente un programa di radio riba internet. Hopi kontento awe Chofi ku bo por ta ei den e programa i tambe mi ta kere videntenan ya a yega mira bo tambe kaba den nos programa. Awe tardi nos a intitulá e programa Inteligensia Eterno versus Inteligensia Emoshonal. versus inteligensia artifisial. Di manera semper, promé ku nos bai den e programa, nos lo bai den un palabra di orashon. Kende nos ta duna nos ruman invitado spesial e privilegio pa habri ku orashon di e programa awe tardi, Jovi? Yes, thank you. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos gran Rei, nos ta gradisí bo, Señor, inmensamente pa e oportunidat ku bo duna nos awe un bia mas pa wòrdu usá komo instrumento pa asina, Señor, tur lokual ku abo tin a papia na tantu nos komo e pueblo, na kada persona, Amen. ku abo, Señor, por laga e bèrdat di abo por ta lokual ta drenta mente, alma i kurason, pa bo por ta transformando, formando, edifikando i mustrando nos berdaderamente e tempu ku nos ta bibando den, e trampanan ku tin, pero mas ku tur kos e solushon ku abo a prove pa kada un di nos, Señor. Permití ku bo Spiritu Santu por ta guiando nos kada unu, konvensiendo nos, formando nos, dunando nos di bo komprendementu, ta loke nos ta roga i pidi den úniko nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Aleluya. Masha masha danki ruman Jofi i tambe danki pa nos ruman Edmond Isidora kende ta riba e parti di e pantaya ku nos ta mira kon bunita el a hinka e komienso di e programa Inteligensia Eterno versus Inteligensia Emoshonal versus Inteligensia Artifisial. Nos ta hopi kontentu ku nos por bai dialogá awe tardi riba e inteligensia eterno, emoshonal i tambe artifisial, Jovi. Korekto. P'esei nos ta kuminsá e ora ei ku Dios, e inteligensia eterno, a forma hende e inteligensia emoshonal. Den e buki di Genesis unu versíkulo 26 te ku 28 i tambe Salmo ocho kuater te ku seis. E ta bisa e ora ei, Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Dios a krea hende segun su mes imágen. Segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. Anto Dios a bisa, a bendishoná nan, i Dios a bisa nan, Sea fruktífero i multipliká i yena e tera i hasi esaki someté na bo, i goberná riba e piskánan di laman, riba e paranan di shelu, i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. Akinan nos ta mira ku e inteligensia eterno, Dios, a forma e inteligensia emoshonal hende na su imágen i semehansa. Anto e ora Salmo ocho kuater ta bisa, Ta kiko hende ta ku bo ta puntra p'e? Mi wak e bon, sí, ku bo ta kòrda riba dje. E yu di hende ku bo ta hasi kaso di dje. Sinembargo, bo hasié un poko ménos ku e angelnan i ta koron'é ku gloria i magestat. Bo ta lag'é tin dominio riba e obranan di bo mannan, bo a pone tur kos bou di su pia. Kier men, Hende mester komprondé ku Dios a krea nos komo hende ku un balor intelektual paresido, mental i spiritual na nos Kreador. Paresido i no igual. So hopi be nos ta bruha chofi di paresido ku igual. Nos, nos ta paresido. Anto e ora i p'esei Salmo 82, 6 i tambe sostené pa Jesucristo ora e ta na tera, ta bisa algu awe tardi ku nos vidente oyentenan mester komprondé bon i kada un ku ta mira e programa. E ta bisa, Mi a bisa, boso ta diosnan. I boso ta yunan di Altísimo. Esaki ta Salmo 82, seis. Anto Hesus a konfirm'é kontestando nan, No a wòrdu skirbí den boso Lei, Mi a bisa, Boso ta diosnan? Ke men, ruman Jovi i vidente oyentenan, tin un konfirmashon ku hende ta un tipo di dios, ku nos ta diosnan sentralisá den e kurason, e selebro, e mente. Ku Dios a forma nos kuné. P'esei, Proverbio kuater 23 ta bisa, Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Einan nos por sinti, razoná, aktua, konektá na Kreador, etsetera. Kual ta e inteligensia real, eterno ku nos mester keda konektá na dje? P'esei Proverbio un shete i Salmo 101, 10 ta bisa, E temor di señor ta prinsipio di konosementu. Bobonan ta despresiá sabiduria i instrukshon. Bobonan. Anto e temor di Señor ta prinsipio di sabiduria, i tur hende ku kumpli ku su mandamentunan tin bon komprendementu. Akinan nos a mi ke djobi tòg pa bo pa bo por dialogá algu riba e partinan aki. Pa nos por komprondé ku hende a wòrdu kreá bèrdat na paresido di Dios, pero konektá ku Dios ta sabiduria, ta inteligensia, etsetera, etsetera. Si, mi ta kere akinan e parti hopi importante pasobra si nos wak e ta mustra, e ta papia, nos a wak awor den Proverbio kuater 23 ta bisa bo ku pa nos warda nos kurason riba tur kos pasobra e ta fuente. Ok, awor locual cu nos tin para ketu ta cu ora nos ta papia di parecido, manera e palabra cu a wordo usa, si nos wak un ratu nos como ser humano riba nos mes, ke mete cu un ratu riba nos mes, hende riba su mes no ta un fuente di algo, ke men por ehempel nos como ser humano no ta un fuente cu ta produci, mi ta yama un ratu amor. Por ehempel, hende ta kende ta buska? Hende ta buska amor, tok si no? Amen. Bijbel ta bisa bo Dios ta. Ta Men ta, amor. ta dos diferencia. Ke men, ami como hende, mi mester di amor pa ami e por wòrdu reflehá den mi bida. Pero Dios ta e kos ke men no ta kambia. Su, su kontenido ta esei. Anto inana bo ta bai mira e verschil ku en bèrdat hende, pasobra bo wak, Nan mester bon pa nos kue fo'i Génesis unu versíkulo 26 ta bisa bo ku laga nos krea hende segun nos imágen i semehansia. Ke nan bo ta bai wak den e konteksto di lokual nos ta wak den Salmo kuater ocho ku ta bisa bo ku boso ta diosnan. Amen. Ku bo ta bai wak dikon e ta bisa asina pasobra un hende lo kue Bisa, ah no, nos tambe ta Dios ke mi tambe mag tin adora, nan por adora mi, of, of ami tambe por krea. Bon bo. Anto i nan bo ta mira ku netamente lokual ku Beibel ta purba ilustrá den e konteksto ku nos ta konfor, so imágen ta para pa karakter. Ora bo wak imágen, bo wak den 2 Korintio 4 versíkulo 4 ke ta mustra bo ke e mesun imágen ki ta para pa gloria, e mesun gloria ta para pa e. Ta konta ya mi atrobe e evangelio di lus den 2 Korintio 4, 4 ta ta para pa nomber tambe. Ke men nomber di Señor, imagen di Dios, gloria i tambe e evangelio di lus tur ta para pa karakter. Ken den e konteksto ta bisa bo ora boso ta Dios ta papiando ku nos komo hende a wòrdu traha pa Forma. forma ke mesun karakteristikanan pa Amen. nos bida por ta reflehando. Anto kiko nos ta hasi? Nos ta pèrdé. Anto tin un versíkulo den, mi ta wak un bes den Isaías, e ta bisa bo ku Dios a krea nos pa nos por, pa, pa reflehá Su gloria. Amèn. Ken bo sa wòrdu traha pa glorifik'é. Pa glorifiká e, e, e inteligensia na mi yam'el e, e inteligensia eterno. Korekto. Ku no tin kos pa kontené. Korekto. Oke, laga nos bai ora, ruman Joffy, tambe videntenan. Na kiko a sosodé? Sinembargo, hende no a balorá e manera ku Dios a kre'é. Hende no a balorá su kreashon i el a permití uso di un inteligensia artifisial kita e balor di loke ku el a wòrdu kreá. Fecha el a nos wak esei den Génesis kapítulo tres, versíkulo unu te ku seis. Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa bo, Bo no mag kome di ningun palu di hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di hòfi nos por kome. Ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. E kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios. Akinanan, e inteligensia artifisial, un kolebra di komi ta yam'é inteligensia artifisial pasobra e no ta n'e imágen ni semehansa emoshonal ku nos a wòrdu kreá kuné. Dus, e ora ei enemigu a usa un inteligensia artifisial, un kolebra, pa alkansá e inteligensia emoshonal. Konosiendo bon tende ke ta bis'el, pasobra Dios sa ku dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios. Awor Dios a bisa ku nos ta paresido na dje, pero akinan ta bisa nos lo ta manera Dios. Konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di e fruta i a kome. El a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné. Esaki a kita su derecho intelektual spiritual ku e tabata tin ku el a wòrdu kreá kuné, di akuerdo ku Isaías 59, versíkulo 2 ta bisa, Boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i ku boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso asina ei ku e no ta tende mas di boso. Akinan mi ke chofi pa vidente oyentenan komprondé ku Satanas usando e kolebra, un inteligensia artifisial, pasobra e kolebra no por a papia, e por rasoná. P'esei mi ta mi ta kompar'é ku ku un inteligensia artifisial ku awendia nos ta mira tambe ku hende mes ke traha un inteligensia artifisial anto bisando tambe ku si keda asina ke aki poko dia e ta surpasá nos. Esei ta e mentira satániko komo medio pa kontaminá, destruí inteligensia emoshonal. Ku ta basá riba sentidonan. Dikon a skibi shete sentido, Jofi? So hopi be nos ta basa riba sinku sentido ku Dios a duna nos, kual ta mira. Anto ta esei a pasa ku e e e muhé. El a mira, el a deseá, el a ya, tur e sinku sentidonan a kuminsá traha. El a mira manera ku ta bon. Awor, dikon ami ta bisa shete sentido? Pasobra e sinku sentidonan ta konektá òf pegá na e di seis sentido kual ta bo selebro ku Dios a krea bo kuné. Bo selebro ta bo mente ku bo por konektá na e di shete sentido ku ta Dios. Anto, hopi be nos ta usa e sinku sentidonan so? Anto esei a pasa ku e señor. El a usa e sinku sentidonan. Deseá di kome, el a bira sabí, etcetera. Anto el a pèrdè konekshon ku el a wòrdu kreá pa e keda konektá na e di shete sentido, kual ta Dios òf e inteligensia eterno ku nos ta papia di dje. Marko shete, 20 te ku 23 ta bisa, Hesus a bisa, Loke ta sali for di hende, Esei ta hasi ta loke ta kontaminá hende i no loke ta pafó. Mi ta kontentu ku bo si ta buta e plachis den ki pa bo por mira e inteligensia artifisial, no? Anto fue dje inteligensia emoshonal. Pasobra for di paden, for di unda, Chofi? Paden. For di kurason. Ki ta kurason? Mente. Amen. No, di hende ta sali Mal pensamentu, fornikashon, ladronisia, matamentu, adulterio, etc. Echonan di kudishi, maldat, tambe engaño, sensualidat, envidia, kalumnio, orguyo i bobedat. El a bisa, E bobo no ta risibí instrukshon di inteligensia eterno. E bobo no ta kere den dje. Tur e maldatnan aki ta sali for di paden i nan ta kontaminá hende. Pues, esei a pasa ku nos promé mama i tata. E el a wòrdu gañá, anto e ora ei su paden a ne ke ke bira igual ku Dios. Djis djis un punto, nan bisa segun ku segun ku brother Yanga ta papiando. El a laga mi kòrda riba Génesis tres, ku ta papia ku e kolebra tabata ta papiando di e bestia di mas astuto òf otro vershon ta bisa mas sabí ku tabata tin. Kende den Génesis tres por ta haña ku Adam ku Eva a a yega na peka. Oke. Awor, interesante pa nos wak, pa nos por wak e konekshon di inteligensia artifisial, anto den konteksto di ke inteligensia eterno. Kual otro palabra ta sabiduria? Ke men, pa nos por kue, si ora bo wak, Beibel ta papia di sabiduria. Ke men tur ta sinónimo. Awor, si nos wak un ratu, den e Proverbio ocho 13 ta bisa e temor di Señor, e ta splika kiko e temor di Señor ta. Den Job 28, 28 ta bisa bo ku e temor di Señor t'esei ta sabiduria. Amen. Ke mendi e ta mustra mi nan kaba ku tin un sabiduria di Dios. Den Proverbio ocho 13 ta bisa bo ku e e sabiduria di Dios ta pa odia maldat, odia tur kaminda malu, etsetera. Pero ora bo bai wak den Santiago awor, Santiago tres ta papia awor di dos sabiduria, kual ta papia di dos inteligensia si nos ke yam'ele. Awor, unu ta real. Unu ta artifisial. Of nan e bisa si tin dies mes tur ta artifisial. Si ta unu eterno tin. Amen. Awor, m'a bay analisá un ratu e palabra artifisial. Ora bo wak e palabra artifisial, bo ta wak otro sinónimo e palabra ta algu fake. Algu fake, sí. Algu fake, men algu ku no ta berdadero. E ta duna bo algu, por ehèmpel, ku ta counterfeit, ke men di e ta parse di ta esun real, pero e no ta esun real. Anto. E ta manera, e ta manera un, un dòler falsu ku un dòler bon. Korekto. Esei, esei e ta. Anto, bo ta haña por ehèmpel, nan ta usa, bo ta haña falsu, bo ta haña kos fabriká, ke men tur esakinan e ta duna bo komo e palabra inte òf artifisial. Artifisial. Anto ke ta mustra bo? Ke bo tin un mira e ta bisando bo, ke men den nos kara nan a bisa, diabel ta challenge Dios abiertamente, usando ser humano, abiertamente. Anto, hopi bia nos no ta para ketu riba e detayenan aki. Kiko bo ta mira ora ei? E e inteligensia artifisial aki, ku otro palabra ta bisa bo, e sabiduria falsu. Ken gewoon den nos kara ta bisa bo? Den nos kara, sabiduria falsu. Anto, ke sabiduria falsu ta hiba bo na dje? Na deshonra Dios. Na kana e kaminda netamente kontrario, pasobra esun real ta pa odia tur loke ta malu, stima loke ta bon, pero kiko esun falsu ta bai riba nos? Na odia loke ta bon, sigui e kaminda robes, reflehá e karakter al final ku no ta karakter di Señor. Enton mi ta kere mas despues nos ta bai ku e un tiki mas awor en detayá kon e parti di inteligensia artifisial aki. Kon nos ta bai mir'é den tur lokual nos tantu plus tambe ta kere ta bon pa nos bai wak tambe e hendenan ku a a nan e bisa a invent'é. A invent'é, Esei si. ta algu ku ora nos bai analisá mi a keda sorprendí un Unda tiki. nada ta bon Joffy, hopi bon komentario pasobra pues ta Kreador ku ta inteligensia eterno por bisa, no? Kon e kurason òf e mente ta hinká den otro. Korekto. Pasobra te a kreyele. Anto e ora nos ta wak ku Jeremias diesshete, nuebe i dies ta bisa, E kurason ta mas engañoso ku tur kos. E ta totalmente korupto. Ki ora el a bira korupto? Dor di e loke bo a splika. No a keda someté na e sabiduria eterno òf e inteligensia eterno. Korekto. Anto e ora ei e ta bisa e kurason ta mas korupto. Ken por komprondé? E ta mes ta puntra. Esta den e Palabra di Dios. Ami, Señor, ta skrudiñá. Ya? Kemen, Señor ta e úniko ku por skrudiñá kurason. Mi ta saminá e mente, pa duna kada un segun su kondukta, segun e fruta di su echonan. Kemen, Akinan, ruman Jofi i tambe vidente oyentenan, bo ta mira ku Dios a traha nos na su imágen i semehansa perfektamente, pero ku libertat tambe di por a skohe otro direkshon. Ta p'esei e inteligensia artifisial ku diabel por a usa pa engañá. Dus, akinan nos ta mira e ora ei, awendia Satanas ta usando inteligensia emoshonal, intelektual, pa krea loke nos ta mira riba pantaya, un inteligensia artifisial. Robótikamente, ku nan ta yama tambe transhumanist, transhumano, ya, pa no rekonosé inteligensia eterno ku ta e mes a bisa nos ku den e último dianan lo bai tin un konosementu, inteligensia, desaroyo, etsetera. Daniel diesdos versíkulo kuater, Ma loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí, ke men e palabranan di profesia, tene nan skondí i seya e buki te na tempu di fin. Ya. Dus, esei ta e parti profétiko. Pero awor e ta duna un deskripshon kon lo ta na fin di tempu. Hopi hende lo ta kore pariba pabou. Konosementu, komprondementu, lo oumentá, tantu ta profétikamente, pero intelektualmente tambe, i ta revelá tur e susesonan di inteligensia emoshonal ku tambe lo bai yega na loke nos ta mira awendia den mundu. Dus, Dios a revelá tur susesonan di inteligensia emoshonal unda nos por bai yega, i tambe te pa nos mira ku nan ke traha inteligensia artifisial ku diabel ta usa pa gaña eigentlik henter humanidat, henter mundu. Esei Revelashon diesdos Versíkulo nuebe ta bisa, E gran dragon, el a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat riba tera, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. Ke manera aki nan e ta mustra bo ku e ta e kolebra di antigwedat, e ta bai bèk e e e kos artifisial ku el a usa fe na prinsipio, pero ku ta ku ta sigui manifestá e mesun kos den otro forma. Den e tempu presente. Anto djis djis un parti di nan, lokual ku nos por mira tambe klaramente ku tur e kos ta bai en kuanto di un guera di informashon. Amen. Pasobra si nos wak un ratu, Beibel ta bisa nos den Promé Korintio unu trinta, Ku Hesus ta nos sabiduria. Ke men, ku otro palabra, Hesus ta nos inteligensia. Amen. Anto ki bo ta mira diabel awor di otro un banda, kual Dios a krea nos pa pa nos por ta pa pa e gloria di dje, kual bo ta haña mai, ma wak e versikulo Isaías 43 versikulo shete, pero di otro un banda diabel awor ke ke hasi? E ke hasi meskos pa tur lokual ke krea, òf den e por krea, pero mi ke mira e lokual ku E e adaptá, E por usa e den por kreashon. usa, Sí. e por hasiel pa su gloria. Ken bo ta haña dos gloria falsu, kual ta mesun kos ke dos sabiduria falsunan. Anto ki bo ta haña? Pa diabel ke iba nos na unda? Gaña, pa e gaña nos. E ke iba henter mundu pa kere e mentiranan di dje. Amen. Anto kon e ta us'el e? Via di tur formula. Anto awor el a bini ku un lokual ta wòrdu yamá un inteligensia artifisial, kual ora bo bai analis'é, e lokual nan ta kreando ta ku e makinanan aki nan ta siña. Ke men di, e ta mes. Dor di e inteligensia emoshonal. Korekto. Mes ku harmanan. Eksaktamente. Pero e inteligensia emoshonal ei ta unu korupto ku nos a wak den Jeremias diesshete nuebe. Ke men di, e lokual ku e inteligensia artifisial ta siñando ta for di hendenan ku a bandoná e kaminda di Dios, nos ta pèrdè e gloria, nos ta pèrdè e karakter. Ke men, kiko bo por verwagt e ora ei ku e mákinanan aki, e sistemanan aki lo bai produsí al final? Nan lo bai produsí kiko? A base loke nan haña for e inteligensia emoshonal. Ku ta korupto. Ku ta korupto. Ke men, pa nos por mira ku poko poko bayendo nos sigui E sistemanan aki, e ta bay pa nos al final un caminda cu ta parce bon, manera Proverbio diescuatro diesdos ta bisa, pero su final ta hiba na morto. Awor nos tin di mira e ora ei cual unda e loke cu bo a comenta riba dje aki, unda el a cuminsa. El a cuminsa for di den cielo. Exactamente. Cu diabel eigenlijk of Lucifer, un gran angel crea pa Dios, kier tabata igual y no parecido. Dicon cada bes nos ta tende awendia, no, e tambe tin un, e ta igual of e tin, e tin mes derecho. Anto esey a cuminsa cu diabel na cielo, kende ta Lucifer? Laga nos bon wak. Den Isaías dieskuater, versíkulo diesdos te ku dieskuater, ta bisa, Mira kon bo a kai fo'i shelu. Awor nos a kue ku el a kai riba tera, e diabel, e dragon, e kolebra bieu, kende ta gaña henter mundu, ku a wòrdu bentá abou riba tera. Anto aki nèt ta mustra bo dikon el a wòrdu bentá abou riba tera. Anto e ta bisa, Mira kon bo a kai for di shelu. O strea di mardugá, yu hòmber di meinta, bo a wòrdu tirá riba tera, abo ku a debilitá e nashonnan. Ma bo a bisa den bo kurason. Unda? Den kiko el a bisa? Den su mente. Amèn! Pasobra kiko nos a lesa promé? Ku Dios a traha hende un poko ménos ku e angelnan. Anto, anto na paresido di Dios. Anto e angelnan tambe ku Dios a traha tambe ta den un paresido di dje el a traha nan. Anto e ta bisa, Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu i lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios, streanan símbolo di angelnan, i lo mi sinta riba e seru di asamblea Na e partinan mas retirá di nòrt, i lo mi subi mas altu ku e alturanan di e nubianan, i lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Ke men, akinan bo ta mira ku no ta paresido, sino meskos. Anto, e ora ei e inteligensia emoshonal tambe a kuminsá sinti e mes un sintimentu ku a kuminsá na shelu aki. Anto i nan atrobe bo ta mira netamente lokual nos wak den Génesis, ku ora bo wak ke nos a wòrdu kreá segun su un imágen ta paresido Paresido! di loke ta real. Amèn. Pero den e kaso kiko Lucifer tabata ke? E ke ta meskos, igual. Igual. Anto einanan e kaida a kuminsá. E kaida bin. Anto e ora ei nos a heredá tambe Komo inteligensia emoshonal ku Dios a traha nos, ku nos por rasoná, ku nos por pensa, ku nos, nos a kue awor e parti di Lucifer. Keriendo paso en bisa nos ta diosnan, awor nos ta kere ku nos ta mas ku e inteligensia laga nos bisa eterno. Paso ta esei a pasa ku ku Lucifer. E ta bisa ku el a gaña un terser parti asta di angelnan, di akuerdo ku Revelashon 12, versíkulo 3, i un otro señal a paresé na shelu, mira! Un dragon grandi kòrá ku shete kabes i dies kachu, i riba su kabes shete diadema, i ku su rabu a lastra un terser parti di e streanan di shelu bai kuné, i a tira nan riba tera. I e dragon a bai pa para dilanti dje muhé ku tabata serka di duna lus, pa asina e duna lus e devorá e yu. Esaki ta el a bira kontra Hesus. Anto ora Hesus kere bin nanse na tera, el a para kla pa destruí. Ke men akinan awe pa medio di inteligensia emoshonal ku ta nos, ku a avansá den biologia, arkeologia, meteorologia, astronomia, teknologia, manera el a bisa ku den último dianan lo tin konosementunan ta por traha, krea i inová kosnan. Aki nos ta mira un algu ku un gran eksperto ku ta di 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 hamber ki ta di Hapon, un hapones, ku ke krea el kos aki komo un símbolo di e Arka di Noe. Nos sabi chofi ku nan ta pensa ku climate change lo bin hopi desaster klimátiko. Anto el a diseñá e kos aki ku tin henter un siudat ku ta ku por kontené 40.000 hende, ku kas, ku tur kos, ke men e kos aki ta mas luho ke kos ku Noe a traha. Pasobra Beibel ta bisa nos tempu lo ta manera tempu di Noe, ke men e ta buska su eskape trahando un arka artifisial, no konforme e midinan konforme lokual Dios a bisa, pero konforme su konsepto, su forma, anto sperando ku lo, òf pensando ku lo e bai skapa pa lokual ta bai bini. Mi ta kere ora nos bin bek nos ta bai den un pausa awor aki, anto ora nos bin bek nos ta bin bek riba dje i sigui drenta den loke ta sosodiendo riba mundu pa evidente oyentenan por komprondé dikon inteligensia eterno versus inteligensia emoshonal versus inteligensia artifisial. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 68 04 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Si vidente oyentenan nos ta bek den boso programa Dialogo Universal. E manera nos a kaba awor ei na e parti ku nos ta laga bo mir'é dis aki bek kaminda esensia awendia, inteligensia ta krea algu pa por skapa i demostrá ku kiko ku bin riba tera nan tin un manera pa desgafiá fe nan. Mi ke laga bo sa sa tambe ku kòrda si bo ta interesá den e programanan bo por yama na e number seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos. Anto bo por haña sierto dje programanan ku bo ke riba un stek anto bo ta koperá ku algu finansieramente asina ku e programa aki por sigui den aire. I si bo ke un propaganda tambe di bo den e programa Diálogo Universal tambe ku bo tin un negoshi chikitu algu ku bo ke trese anto bo ta yama tambe den mesun number seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos. E manera nos ta bisa bo nos ta e programa yama Inteligensia Eterno versus Inteligensia Emoshonal versus Inteligensia Artifisial. Anto nos ta bisa ku awe pa medio di inteligensia emoshonal ku a avansá den biologia, arkeologia, metologia, astronomia, teknologia, den traha, krea i inová, nos ta mira kinan ke men Promé Korintian unu diesnuebe te ku bintiun ta bisa algu pa nos por komprondé i tambe Promé Korintian dos, seis te ku ocho ta bisa, Pasobra ta para skibí, Lo mi destruí e sabiduria di e sabínan i e inteligensia di e inteligentenan. Lo mi pone un banda. Unda hende sabí ta? Unda e escriba ta? Unda e disputador di e siglo aki ta? Dios no haci sabiduria di e mundo aki bira locura? Pasobra como den sabiduria di Dios, mundo dor di su mes sabiduria no a conoce Dios. A agradá Dios di salba esnan ku ta kere dor di e lokura di mensahe di prediká e evangelio. Sinembargo, nos ta papia sabiduria awe tardi meimei di esnan madurá, un sabiduria, sinembargo, no di e siglo aki, ni di e gobernantenan di e siglo aki, Kende ta muri bai? Ma nos ta papiando awe tardi e sabiduria di Dios den un misterio, e sabiduria skondí ku Dios a predestiná promé ku e siglonan pa nos, pa su gloria. E sabiduria ku ningun di e gobernantenan di e siglo aki no a komprondé. Pasobra si nan lo a komprondé, ruman Chofi ta bibi den di oyentenan. Nan lo no a krusifiká e Señor di gloria. P'esei, nos den programa Diálogo Universal ta prediká e lokura di evangelio di salbashon kual ta pa tur ku kere. Pasobra mi no tin bèrgwensa, ni Chofi ni ruman Boisi, di nos trese e evangelio aki na vidente oyentenan, pasobra esei ta e poder di Dios Pa salbacion pa tur cu ta kere. Awe tardi nos ke pa bo tambe kere loke Dios, loke nos ta mustra bo, loke Dios a mustra nos pa nos por mustra bo. Sea ta hudiu bo ta, sea bo ta griego, sea bo ta pagano, Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skibí, E hende hustu lo biba pa medio di fe. Kua fe? E fe den e Palabra òf skucha e Palabra di Dios. Asina e Romano dies diesshete ta bisa, Asina ta ku fe ta bin For di tendementu, i tendementu ta pa medio di Palabra di Dios. Awe tardi nos ta laga bo tende, nos ta laga bo mira visualmente e loke Boise ta buta riba pantaya, pa abo vidente por komprondé, hasi bo análisis Ku bo tambe mester di Hesus dor di skucha su palabra i permití Dios, kual ta inteligensia eterno, hasi kambio den boso ku ta mira su kurason, den nos ku ta trese programa su kurason. Asina ku nos por bira mehor hende, mehor siudadano I mehor cristiannan, of no, Jovi? Sigur, sigur. Anto mi ta kere netamente nos nos por bole wak bek atrobe na, por ehempel, lo a ta kai menciona over di evangelio, anto i nan bo ta wak evangelio ta e bon noticia. Amen. Cual ta un bon informacion. Anto bo wak henter Bijbel fo'i Genesis te cu Revelacion 22, 21 ta un informacion bon. Un informacion cu bo ta siña algo afo, un informacion cu ta yuda bo identifica, mira i comprende Ku si bo asept'é ke ta iba bo, e ta duna bo libertat. Pasobra I Beibel ta pa bo bisa. por alkansá e gloria tambe. Pa por alkansá e gloria, pa formashon di karakter. Amen. Awor, kiko nos tin ku mira kinanan? Ora nos wak e detaye aki, nos tin ku komprondé ku e guera awor aki ta pa e bon informashon ei por wòrdu kitá òf korumpí, bruá, manipulá, pa nos por pèrdè e libertat. Pasobra ki diabel ke Mantené nos komo prisonero. Amen. Anto, den e konteksto ku nos ta papiando Di su engaño. Di su engañonan. Den e konteksto ku nos ta papiando akinan, ta bai ta usando inteligensianan artifisial. Bo mi ke duna tòg un ehèmpel. Anto promé ku mi, un ehèmpel ku mi duna manera, por ehèmpel, nan a saka poko tempu nai, òf e luna aki, en realidat, kaminda ku ta bai definí, no, Nan bisa ta bai redefiní Palabra di Dios. Kon nan ke bai hasi esei? Nan ke bai usa atrobe papiando di inteligensia artifisial. Ke men nan ke bai usa inteligensia artifisial pa kiko? Scan hinter e Beibel, anto pa saka e kosnan ku no ta harmonisá, ku no ta bon ku otro, Anto pa saka un Beibel puro ku tur hende por haña e Beibel ei usa. Ke men einan chofi loke bo ta bisa ta mesun kos ku diabel a bisa na shelu, ku mi ke ta igual, mi ta traha mi trono, ke men eigenlijk nan ta trahando nan Beibel awoki i i ekskluí esun di e inteligensia eterno. Korekto. Anto atrobe, kòrda bon, tur esakinan e nan ta mustra bo, kòrda bon, nos tin kòrda ku Ora bo e wak e e e sistemanan ku nan tra en bèrdat nan ta hasi hopi kos, nan ta hasi nan bisa sierto ku nan ku ta hopi mas mihó ku nos komo ser humano por hasi. Mi wak por ehèmpel e esun ku ta basta konosí Chat GPT, kual hopi hende ta hasi uso di dje. Ora bo wak e e sistema ei e ta traha ora bo bai wak e E ta traha bintikuater ora. Ami na China, nos na Kòrsou, ken ku ta por us'é anytime. E ta papia ku nos tur al mismo tempu. Ki nos ta mira kinan? Un kopia atrobe di ke ta manera Dios. So Dios Ta papia ku nos al instante, tur ora, bintikuater shete, e n'ta kansa, esaki tambe ta bisa bo e no ta kansa. E tin tur kontesta, ken ki bo ta mira? Un kopia, e ta pretende di kiko? Sa tur kos. Ke mi puntr'é, por ehèmpel, ki dia tal i tal kos ta pasa? E ta kontestá mi. Mi bis'é, mi tin doló i kabes, ki mi por hasi? Ta duna mi solushon. Ken ki bo ta mira ora anto i nan nos mira kon poko poko e kosnan aki sin nos para ketu atrobe nos mester ta hopi atento nos por kai den e trampanan aki pasobra nos por bai kai awor en bes mi enfoka por ehempel mi tin problema mi bisa hombu tata yuda mi bai buska pa analisa samina mi mes ki mi ta hasi mi ta Bo ta korda bai na inteligensia bai na artifisial. inteligensia. Awor, mi no sa ku ami a yega di e prome bia ku mi a wak e, ora bo wak e ta e kos asina real ku kualke hende ta keda pegá na dje, paso loke bo pidi puntr'é e ta kontestá den frakshonnan di sekònde. Sí, paso e inteligensia, danki Djo ku bo ta bis'é, paso e inteligensia emoshonal Te a programá tur e sistema di kosnan di mundu, anto laga e kontestá. Korekto. Anto ki ta pasa? Diabel den su triki semper ta usa un inteligensia artifisial pa e por dominá e inteligensia emoshonal. Anto e tristu ta ku tin be nos no ni sa ku e enemigu ta usando nos den e direkshon ei. Bo por laga boys si wak pa mi e koe a paga. Mi ta mira ei. Boys. E koe ta tristu ke men di bo ta mira ku e ta bai usa tur sorto di medio pa por alkansa tòg òf manipulá nos komo hende. Pa nos no komprendé ku e ta usa e inteligensia artifisial aki pa gaña henter mundu manera nos a bisa. Pero ki ta pasa? Dios ta permití, laat mi bisa asina aki, Dios ku ta e inteligensia eterno ta permití kon ei sosodé, pero e ke hasi kambio den nos. Exactamente. Anto e kambio ei nos ta mir'é den Ezekiel kapítulo 36, e ta bisa, Ademas lo mi duna boso un kurason nobo. Ke men, loke nos a pèrdè pa medio di di e triki di diabel, Dios ke duna nos un inteligensia emoshonal nobo bèk. Oke? Ademas, lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. Lo mi kita e kurason di piedra ku boso a a heredá, e kurason duru di no ke someté mas, for di boso karni i duna boso un kurason moli di karni. I lo mi pone mi spiritu den boso, i hasi boso kana den mi statutonan, i boso lo perkurá di kumpli ku mi ordenansanan. Ke men, akinan bo ta bisa e dos counterfeit ku tin, no? Korekto. Anto e ora ei Dios ke tu bai ke yama nos, vidente oyentenan, pa bo sa ku e ke hasi kambio pa abo tòg tin un mente. Un konosementu i un komprendementu konektá na e inteligensia eterno, pasobra e kurason di piedra ta malbado i e mester di un kambio. Pero Dios ta laga esei tambe chofi liber den nos, pa nos por rekonosé ku E pensamentunan ku nos tin ki ta un pensamentu malbado. Apesar ku nos por krea manera nos ta mustra tantu kos, awor ei nos a papia di e e sistema ku ku e inteligensianan a traha pa si si bini desasternan, eigentlik tin tunnel ku nan a traha kompleto bo i tera tambe ku nan por biba tantu aña ku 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 planta kos bo i tera. Ke wen nan ta yama nan sierto tunnelnan ku nan a traha bo i tera. Pero Dios ta bisa, Mi ta laga boso liber, pero e ta bisa asinki, No sea konforme e mundu, sino sea transformá. Pa medio di renobamentu. Di nos kurason òf mente, kiko ku kurason ta rasonamentu i sintimentu etsetera ku Dios a duna nos den nos seleber. Dus enemigu a usa un inteligensia artifisial pa kibra asta manera pa bisa hoy Joffy ku nos no tin mester pensa hopi mas pasobra te artifisial ta pensa pa nos. Anto einanan einanan ta e trampa pasobra si nos wak kiko Beibel ta bisa nos, por ehempel den dos Korintionan ches tres sinku ta bisa nos, Saminá boso mes ke men Dios ke train nos kada unu pa nos por tene nan analítiko, hendenan ku ta pensa, rasoná. Nos wak por ehèmpel. Konektá na inteligensia eterno. Korekto. Ke meta ei? Nos wak por ehèmpel den Hebreonan sinku, e ta papia ku bo atrobe e hendenan ku ta kome kuminda sólido. Ta bisa bo tin hendenan ku tin nan mente di train. Amèn. Ke men pa por. Ehersé, ehersisio tur dia mental. Eksaktamente. Spiritual. Eksaktamente. Einan bo ta mira atrobe anto den e parti ku nos ta wak awor di Ezekiel 36, versíkulo 26, 27 ta mustra bo Bo ta mira nan atrobe e e kurason di piedra ku nos tin kual ta e inteligensia di mundu ei sin esun di Señor, pero si ki mi ta wak Dios a krea nos di kiko? Di klei. E ta bisa bo di stof di tera, ora bo wak ta un klei nan la forma nos. Amen. Ora bo wak klei pa bo por haña e e nan a bisa e moister ei Si. bo mester awa. Hopi Amen. bia einan ku konosé ku ta traha kataplasma òf poltes riba nan kaminda tin doló etsetera. Pa bo tin e klei gewoon, pero bo mester di awa. Pero e klei nanan bo, ora bo pone awa den dje, bo lag'é se, e ta bira duru. Duru, duru, si. Ken kiko ta mustra nos? Ousensia di e awa di bida, kual Hesus a bisa den Juan kuater. E Amen. muhé ser tambe ta e awa di bida. Ousensia di e awa di bida ta kiko? Piedra, un mente di piedra. Ken kiko bo ta bolbe mira? Dios atrobe yamando na nos pa nos por permití e ku ta e awa di bida drenta nos kurason Pa kibra p'e klei duru ei, p'e awa bini, pa asina e por hasié moli p'e por form'é konforme su karakter. Amèn, aleluya! P'esei mi ta roga boso, Romanonan 12, unu, Rumannan, pa medio di miserikòrdia di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibu i santu, aseptabel pa Dios, Cual ta boso sirbishi? Kemen Dios ta bisa nos, no sea conforme e mundo aki. Sea transforma pa medio di e renovamento di boso mente, boso manera di pensa, pa boso por comproba kico ta e bon y agradabel perfecto di Dios. Awor, inteligencia emocional, ciencia, conocemento humano, influencia awendia pa Satanas. Revelashon dieseis 12 ta bisa, Den e dieseis angel a basha su konchi riba e gran riu Eufrates, i awa seka pa kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. I mi a mira ta sali for di boka di e dragon, ate atrobe aki, for di boka dje bestia, For di boka di e profeta falsu, tres spiritunan impuru manera dori, pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu, reuniendo nan pa un guera dje gran dia di Dios Todopoderoso. Dus, nan ta reuniendo kontra inteligensia eterno, ruman Chofi, vidente oyentenan. Kaba loke bo ta mira ta sosodiendo riba mundo awor aki ku yama tur e e sientifikonan, yama tur e religiosonan, yama tur e e dirigentenan di nashonnan huntu, e Beibel ta bisa bo ta pa bringa kontra inteligensia eterno. Korekto. Anto e ta bisa, Mi a mira meimei di e trono den Revelashon sinku versíkulo seis. Huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansiano, un lamchi pará manera matá, kende ta símbolo di Jesucristo, kende tabata tin e shete kachunan. Kachu ta poder, shete ta totalidat di poder. Hesus tin den su mes e shete wowonan, e wowonan ku ta mira omnisensia, tur kaminda riba mundu. Kual ta e shete spiritunan? Kual ta e Spiritu Santu? Pasobra ta totalidat, shete ta e spiritu total di Dios mandá riba henter mundu. Awor, E inteligensia artifisial òf laga nos bisa inteligensia emoshonal ku a traha e inteligensia artifisial pa kambio klimátiko solo artifisial nan traha bunkernan traha bou tera imitashon dje arka di Noe manera nos a bisa tur esaki ku boisi ta pasa aki ta pasobra nan sa ku algu tin manera algu ta bisa Jofi ku tin un kos ta bay sosode ku mundu. Korekto. Anto e ora ei nan ta kere den nan pensamentu ku si nan traha henter un siudat ku por wanta 40,000 hende aden, Un plan di reskate pa mundu, pasobra te koi bo ta tende, nan tin ke reskatá, climate change ta un reskate pa mundu. Anto enanan, enanan netamente mi ta bole mira atrobe por ehempel Kain ku Abel, ke men Dios ta Dios ta siña ilustrá kon mester a hasi e sakrifisio, pero Kain mirando kei Lokual nos tin ku hasi sakrifisio, ku ke ta disidí, Mi ta hasi sakrifisio manera ami ke, n'e forma ku ami ta pensa. Meskos Beibel ta bisa nos, tin un krísis na kaminda. Ora bo wak den, sigun mi ta den Hagai dos, ke ta bisa bo ku un dia, e dia di e Gran Todopoderoso ta bai yega. Ke men. E ta un realidat. Ke men nan bisa asta e hende ku no kreyente ta mira ku e mundu ta bayendo bai choka. E ta puntrando ta unda mundu ta bayendo. Korekto. Anto kiko e ta buska? Atrobe nan ta mira ku kos ta bai ta den un direkshon, hende atrobe en bes di nan bai na inteligensia eterno, Amen. ta bai na inteligensia artifisial. Kaminda Keriendo ku nan mes por solushoná e problema. Keriendo, kual diabel ta pará su tras. Anto ora bo bai wak. M'a menshoné na komienso, ora bo bai wak e e outornan òf hendenan ku a bini ku a start ku henter e parti di inteligensia artifisial. Mi wak por ehèmpel bo tin mester yama Alan Turing, bo tin John McCarthy, bo tin Marvin Minsky, bo tin ta tin un mas, mi ta kòrda su nòmber. Pero ora bo wak hendenan aki tur ta ateistanan. Awor si nos komprondé un ratu kon E hende atrobe, nos kada un komo ser humano, nos ta wòrdu inspirá. Atrobe, Dios ta inspirá un hende, Dios ta duna un hende konosementu. Den e mundu aki ta dos inspirashon tin, sea ku ta inteligensia falsu òf e inteligensia eterno. Anto ki bo ta mira kinan? E hendenan atrobe, dor ku nan ta ateista, kinan ta bisa, No, no tin Dios. Ami ta Dios. Cual ta e cu hende ta bisando? Ora bo bisa bo no tin Loke Dios? nos a cuminsa cu ne, pero ta parecido na Dios, no cu nos ta igual cu Dios. Exactamente. Entonces, kico bo ta mira ahí? Bo ta mira henter e concepto aki ta algo cu ta inspira dje enemigo, cual tin beneficionan bon, pasobra atrobe tin cos bonnan den dje, pasobra nan a bisa un hende lo puntra, ok, kico lo mi tin cu haci mirando tur e cosnan aki? Kico? Pasobra, por ehempel, Ta siman pasá mi mester mira ripará mi tin Microsoft Office kaminda mi ta traha presentashon manera Boyce ta traha den dje m'a bai buska asina ki m'a mira ku hey ora m'a bai den mi prosesonan ku ta pasa den mi laptop m'a mira AI mi di AI riba mi laptop ami mi no download nada straño mi despues ora m'a bai buska mas informashon m'a mira ku outomatikamente tur kompania nan mes ta Hinki, kòrda bo e sistema bo por Inteligencia integr'é. artificial Bo ta ete. integr'é fásil. Ke men kiko nan hasi awor? Nan a integrá partinan dus e konsepto, dus e fórmula di inteligencia artifisial nan a inkorpor'é den Microsoft Office ke meta pa e e e e Office por adaptá su mes mas i mas kaminda e por bai wak kiko ta e, den e kaso ku nos ku ta users nan ku ta usuarionan, p'e por adaptá su mes p'e bira mas nan mi usa e palabra user friendly ke mende ku e ta adaptá antes ta bisa ah ok brother Yanga ta gusta tal tal e ta bai adaptá su mes siña for di lokual pa asina e por duna brother Yanga algu mas parecido na loke brother Yanga ta deseá pero e ta parse bon ora riba Proverbio 14 12 18 14 E tin sierto benefisionan e tin bon tambe. benefisionan bon. Ke mende ku bo por bai tek buska informashon ku antes bo bo tin di Bo bai tin ku, buki, bo tin. exactamente, bo tin ku pasa henter. Ke men, ta p'esei ta importante pa nos sa kon nos tin ku deal ku tur I esakinan. ta p'esei e palabra ta bisa tambe, tin kaminda ku ta parse bon, pero su fin ta kaminda di morto. Exactamente. So, so Adam ku Eva tampoko mira ku. Nan no a mira. Ku nan ta bai muri despues. Dus laga nos bai kiko e inteligensia eterno ta bisa na su angelnan na final di historia, Revelashon diesinku versíkulo unu i dieseis unu i dos. I mi a mira un otro señal den shelu grandi i maravioso, shete angel ku tabata tin e shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan furia di Dios ta keda kumplí. I mi a tende un bos duru for di tèmpel ta bisa na e shete angelnan, Bai i basha e shete kòmchinan di furia di Dios riba tera. E promé angel a bai i a basha su kòmchinan riba tera, i esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabata tin e marka di e bestia i ku tabata adorá su imágen. Akinan nos ta mira ken lo sufri konsekuensia dje kosnan ku ta biniendo riba mundu, esnan ku tin marka dje bestia. E bestia nos sa ku ta símbolo di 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 e reinonan dje mundu ku a someté na e poder dje dragon. Anto e ta bisa bon kla, esaki ta loke tera, mundu, ta bai pasa den promé ku kumplimentu di loke Dios a primintí esnan ku salba. Pasobra esnan ku salba, Dios a bisa den Revelashon bintiun, unu te ku tres, I mi a mira un shelu nobo, un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi mi a mira un siudat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un bruid orná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di trono bisando, Mira! Tabernakel di Dios ta meimei di hende, e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Na esnan ku sali viktorioso vidente oyentenan, wak esei den Revelashon diesinku, versíkulo dos te ku kuater, e ta bisa, I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, i riba su imágen, i riba number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta un kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i kantika dje Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei dje nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá, i esnan viktorioso ta esnan ku lo bai risibí e seyo di Dios. Ke men, vidente oyentenan, abo tambe mester tin e seyo. E seyo ta base di e Spiritu Santu ku ta seya bo, a base di bo tin e karakter ku bo a papia di dje awor ei, di akuerdo ku Revelashon dieskuater. Na mi bai sera einana e 144 nan, e seyo bo ta hañ'el den Revelashon shete, unu te ku kuater, e ta bisa pa seya e sirbidornan di Dios. Anto den Revelashon 14, unu ta bisa, Mi a wak, i ata e lamchi tabata pará riba Seru Zion, i huntu kuné 144.000 ku tabata tin nòmber di su tata skirbí na nan frente. Kimen bo ta mira ku lo tin dos kos ku ta parse otro, un ku ta risibí e marka dje bestia i otronan tin e karakter di e Dios kual ta e nòmber di su tata i tambe dje lamchi riba nan frenta. Mi sa ku bo ke komentá kinan algu. Sí, nan a bisa, ta hopi importante si nos nos ta para kete ta bisa bo ku e hendenan a sali viktorioso. Riba ken nan sali viktorioso? Riba e profeta falsu, e dragon i e bestia. Awor, e informashon atrobe nan bisa mi tin e ratu e teoria. Dikon mi tin e teoria? Pasobra nos por reprodusí e informashon bisele, pero e punto ta ku e bestia ku nos tin ku bai sali viktorios viktorioso riba dje ta na guera kontra nos. E dragon ta na guera kontra, ora mi bisa kontra nos, kontra kada persona ku skohe ku nan ke sigui Dios. Ok? Meskos ta e profeta falsu. Ke men, nos tin ku bai analisá un ratu kon e dragon ta ataká. E dragon ta ataká, por ehèmpel, nos na nos mente. Bo ta haña, por ehèmpel, nos ta sinta aki na porta, direpente un pensamentu straño ta bini. Kiko bo ta hasi ku e pensamentu? Òf bo ta haña un hende ku e tin un sierto debilidat, e tin un sierto, e ta e ta mará na sierto kosnan. Tur esakinan ta formanan di atake. Anto e ta bisa bo, e hendenan ku ta bai risibí E seo di Dios ei a sali viktorioso. Ken ta nifiká? Nos tin ku bai ke yudansa di Dios, nos tin ku yega na vense tur esakinan. Pero meskos Beibel ta bisa bo tambe, e imágen di e bestia ke ta bai hasi, e ta hasi ku pober, grandi, riku, chikí, tur ke ta hasi pa nan por adorá e bestia. Pero e ta bisa bo, e ta bai pone atrobe ku esnan ku no tin su marka no por kumpra ni bende. Ke men, E ta mustra Anto nos ta mira el awo aki. Korekto ken bo ta. Revelashon diestres, dieseis i Revelashon diesshete. diestres ken awor ke ke ta mustra bo ke men mi ta ben ya mi tin ku enfrenta awor un realidat ku mi por kumpra ni bende. Pregunta, kon bo a pensa pa solushona e problema ei? Pasobra atrobe ta un realidat. Anto ta p'esei nan ta trahando bunkernan mes, nan ta trahando e e e flota manera Noe. Korekto. Pasobra nan sa ku tin something, pero nos a mira kiko Dios ta bisa ta bin. Ta plaganan ku ta bai kai, pero esnan di Dios lo ta protehá. Pasobra Dios a bisa nan tin su seyo. Amen. Nos no mester spanta vidente i oyentenan pa e kosnan ku ta bini. Dikon? Pasobra e ta bisa no sea konforme e mundu, ma transformá pa medio di renobamentu di nos pensamentu, nos mente, hib'é na e inteligensia eterno, pasobra dikon? Pasobra Promé Juan sinku diesnuebe ta bisa, Nos sa ku nos ta di Dios e ora ei, pero henter mundu ta bou kontrol di e malbado. Jovi, henter e mundu, si bo mira kon mundu ta bai awoki, henter ta bou di e malbado, i e mundu ta pasa bai, i su deseonan tambe. Ma esun ku hasi boluntat di Dios lo permanesé pa semper. Dus, ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi, mi no sa ku bo por adaptá algu pida promé ku mi sera. Bon, na mi bisa, lokual por ta mi por sera kuné ta tòg ku pa nos kada unu por mira ku e lokualnan ku Beibel a bisa ta real. Amèn. Anto, ta rekerí, mirando ku nos ta kana poko poko yegando na final di tempu, Nos kada unu mester ta hasiendo e preparashonnan. E ta bisa bo nos tempu lo ta manera tempu Noe. Ke ta kòrda Mateo bintikuater segun mi ta den versíkulo 36. Ke men e ta rekerí ku bo tin ku bai studia Noe su tempu pa bo por komprondé e tempu di nos awe. Ke men si Noe mester a prepará un ehèmpel, eduká su yunan di un sierto forma pa nan no kai pa e inteligensia artifisial di e tempu ei, ta bisa ku nos tambe tin ku eduká nos yunan pa e no kai. Kimen, meskos si Noe a sòru pa e por a prepará, ta tin sierto preparativonan pa e por ta tin kuminda den e arka, ta nifiká ku nos tambe tin ku hasi mesun kos. Kimen, kiko mi ke por ilustrá? Ta rekerí un saminashon, ta rekerí un, e no ta bai ku bo ta bai sinta. Dios ta un Dios práktiko. Dios no a yama niun hende pa sinta. Sinta den iglesia por ta tur siman bisa aleluya canta fe te victoria ta den un trampa nos ta cay den algo monotono siendo cu Dios ta yama nos na accionnan cosnan cla anto mi ta spera cu nos cada uno por propone awe pa nos ban busca Señor pa nos duna tur di nos mas Dios ta wak e ta puntra ken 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 ta awe cla ken ke bay cu mi anto e ta spera cu un di nos lo bisa ami lo bay Señor. I siguramente Dios lo yuda nos p'esaki. Danki loke Jofi a bisa vidente oyentenan i finalmente lo mi ke bisa no solamente lo ta mesun gogo dianan di Noe, pero Lukas diesshete versikulo bintiseis te ku trinta ta bisa mesun gogo dianan di Noe i tambe mesun gogo dianan di Lot. Ke men di nan mester a sali p'e kandela no destruí nan, awe tambe Dios ta bisa bo Sali promé ku e plaganan kuminsá basha. P'esei, na final aki, lo mi p'e hasi un orashon. P'esei mi ke pa bo por kompañá mi tambe den orashon pa nos por sera e programa. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi nos por a trese e programa aki di Inteligensia Eterno versus inteligensia emoshonal versus inteligensia artifisial i permití ku kada un ku mira e programa aki por komprondé tambe pa medio di bo Spiritu Santu ku nan tambe mester prepará pa e dianan ku ta bini riba e mundu aki i ku finalmente nan tambe por haña e grasia huntu ku nos ku ta hasi e trabou pa bai biba ku bo eternamente. Esei ta nos orashon i nos petishon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! Un felis atardi te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao! Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná. Huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu.